Otro persona ku nos a kombersá tambe awe mainta ta señor Melvin Quilot, enkargá ku e liga, e One League Aruba, kende a formalisá dus hopi kos pa Aruba por ta presente akinan. I e ta konta nos un tiki di kon ta bayendo ku e kompetensia i tambe di e resultadonan te ku awor aki i tambe resultadonan di awe. Ainda tin algun wega ku tin ku tuma lugá, pero naturalmente nos lo ta kompartiendo informashon aki tambe pa nos siguidónan di binticuatro ora dot com i tambe naturalmente Enfoke. Ok, tur kos a kuminsá kaminda ku ta normal kaba ku e federashon di Cal Ripken Babe Ruth ku nos tin na Aruba tambe ta bini ku un òf dos divishon. Pero e kustumber tabata ku e ta tuma lugar na diferente siudat i diferente fecha. E novum dje aña aki ta ku tur kos a tuma lugar e mesun siman, mesun kaminda i den e kaso aki na Fort Myers. Dus den e siman aki di shete pa diesun di juli. Den e kaso di Aruba en partikular e plataforma One League a organisá e kampeonato e aña aki pa Cal Ripken Babe Ruth, RBI, bou di un solo kapa. E kaminda nos ta tin sinku organisashon aktivo i di edat te ku diesdos aña. E ora nos a invitashon anto nos di ku nan e ora nos ta willing pa partisipá den mas kategoria. I esei a trese ku nos ta awe ku U seis, U ocho, U dies, U diesdos i U diesseis. U diesseis nos no a trae kampionato, pero U diesseis a base di invitashon e ora nos a forma e selekshon i nan a bin partisipá den un kategoria un tiki mas alto ku nan mes ku ta U diesshete. E U dieskuatro tambe nos kier a trese pero nos no a make e parti di U dieskuatro na ultimo momento. Anto nos a trese sinku selekshon e ora of representashon di Aruba na e bunita kampeonato aki. Bo ta wak tur kos ta tuma lugar riba un solo area di beisbòl. Kaminda ku bo tin un vèlt pa kada kategoria. I mi tin di bisa di e kuaternan ku a hunga awor ki kaba, nos tin tres ku a klasifiká pa semifinal. Nos tin un wega mas, dos ora i 45, ku ta e muchanan mas grandi di U dieseis, ku por a klasifiká ayera, pero jammer genoeg kos a bai malu, último inning ku dos out nos a pèrdè e wega ei, un wega asina importante, i nos ta bai hunga kontra e fuerte ekipo di US A South. Nos a wak nan ta basta bon, pero nada no ta imposibel. Den U seis, Aruba gana binti diesocho di USA Acres. Nos tim a klasifiká kaba, nos ta bai den kruis final di mañan. Den U ocho, Aruba gana USA Hancock ku e skor di nuebe dos, tambe a klasifiká. Den U dies, Aruba a gana di Bahamas Islanders ku skor di ocho tres, tambe a Klasifiká pa e semisnan den Ujes dos. Jammer genoeg nos a pèrdè awe kontra Cayman Islands, un ekipo fuerte, un ekipo ku hòmbernan hopi grandi, nos por a wak na wori. Nos a pèrdè ku skor di diesun kuater. Nan si no a logra e klasifikashon, nan a keda dos gana dos pèrdí. Bon desempeño si nos tin ku bisa. I manera mi a bisa mañan ta tuma lugar e semifinalsnan i talbes ta tuma mañan mes e final tambe. Pasobra ta verwacht un tempo malo pa djabièrnè. Te ainda nan ta monitor esei ku talbes nos tin ku hunga semis i finals riba e mesun dia. I di einan nos ta bai hunga manera mi a bisa e Aruba haya un free pass pa U diesdos pa U diesseis ku ta bai hunga enkele ku U diesshete. Pa dos ora i 45 awe Aruba lo ta hungando den U16 tambe den e grupo di U17. Wak si nos klasifiká, nos por a klasifiká ayera, pero den pito nos a pèrdè e wega, jammer genoeg. Wega nos tabata tin ganá henter e partido. Pero nos tin chèns awe kontra un tim fuerte di USA South. Nos a wak nan, pero nada ta imposibel i nos muchanan ta bringa te na final. Kebe nos logra gana e saca un victoria di e partida y nos ta bay cu U dieseis tambe den e categoria di U diesshete pa e semifinals nan tambe. Ok, ma comprende cu Aruba lo ta presente na mundial tambe? Si, pa loke ta e mundial den U diesdos y U diesshete nos haya free pass. Y e otronan tin algun cu tin mundial, U6 no tin mundial, U8, U10, U14 tambe tin mundial, pero U14 nos no a bini cu seleccion e biaha aki, nos a bini cu cinco seleccion di e seisnan y nos tin un chance cu ainda cuatro por clasifica pa loke ta e regionalnan aki na Fort Myers, enfrentando diferente teamnan di diferente sector, estadonan. Ora mi a cuminsa puntra mas riba esey dor cu mi prome experiencia cu esaki, bo ta haya nan USA pero nan ta diferente estadonan cu a bin aki nan pa e regional. E ta un regional di Caribe cu nan a duna mas volumen na dje pasobra e ta algo basta nobo pero una bes cu e cogi mas forsa mi ta kere ta bin mas islanan tambe di Caribe y esey ta haciel mas interesante ainda. Y tin e paisnan of e estadonan cu ya a clasifica pa e mundial caba. Y caminda cu bo ta bay haya teamnan di un nivel mas alto ainda. Caminda nos tin cu prepara hopi bon pa esey.